magtumaw sa Diyos. Ang Diyos naman nakaglalang, ang Diyos sa akin nakatubos, ang Diyos Espiritu na parsurot, sa lusa ng Diyos din pagkamo. Tagus sa sin magtiripon, banal na banwan ng Diyos, mag-awit na sin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Hanapin mo namumutan, na naglalakbay sa ilaban, kasi sa buhay na ay kasagutan, pasilig sa mong kahalian. Tagus na sin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit na sin magpasalamat, magsamba sin magtumaw sa Diyos. Lakaw ka na sa paglugyaw, kanang biyaya ni pagtumon, inanibo ka ay nabaleta, at kaligtasan ng mga lumang. Tagus sa sin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit na sin magpasalamat, magsamba sin magtumaw sa Diyos. Ang Diyos naman nakaglalang, ang Diyos sa akin nakatubos, ang Diyos Espiritu na parasulo, sa lusa ng Diyos din pagkamo. Tagus na sin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit na sin magpasalamat, magsamba sin magtumaw sa Diyos. Ang aking mong namumutan, na naglalakbay sa kinaban, sa iyong buhay na ay kasantaran, masilig sa mong kahalian. Tagus sa sin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit na sin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Mag-awit na sin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Sangaran ka naman, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro, kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na banggi sa indo mga tugang. Diyos maray na banggi man po. Hapon palang palan, mas maray na hapon sa indo mga tugang. Diyos maray na hapon po. Marata pa man po kamo ano. Iyo po. So kita nagpapasalamat, kita tiripon ngunyan sa pagselebrar kan Pentecostes, sa selebrar paghilig kan banal na Espiritu. Hagadon ta ang biyaya nin pagkasararo, biyaya nin perseveransya, asin biyaya nin kusog nin buon. Ipamigbinya to ang sa tuyong mga organizations, asin sa itong mga pinaglilingkudan.
Mga tugang, ako untaan sa tong makasalan. Kanganing magkanigo kang kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, darhong kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkatuninungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong mawika, irurukyawi ka, sinasambangin ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, nakulang mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, kalay ng inon, Diyos amang makakamad, kagurangnan na timutong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kang Diyos, akikalaban. Ika na nagpapara ang mga kasalan kang inaman, kairagi kami. Ika na nagpapara ang mga kasalan kang inaman, ako ang sa mong pagkimaera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kairaki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urok, dalang ka. Yesu Cristo kaiba, kag Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mami kita, O Diyos, ika nagpapabanal kan sa imong bilog na simbahan, sa lambang banwaan asinasyon. Uli kan sakramento nin kafiestahan ngunyan aldaw, pabuloson mo ang mga balaw kan Espiritu Santo, sa bilog na kahiwasan kan ginaban, asin hulit ang Diyos no nakamurawayan hinimo sa mismong kapinoonan, kan paghulit kan marahay na bareta, ngunyan panoon mo siring man, huli kan mga puso nin mga nagtutubod sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki,
na kaibamong nabubuhay sinagahade, kasurokan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon, matukaw ang gabos. Ning Henesis. Ang bilog na kinakban, saro sana ang lingwahe, asin parereho ang tataramon. Tara sa pagparabaklay sa sirangan, nakakuasin daning sarong kabakban sa daga, ning sinar, asin nag-erok duman. Nagpasinabisabihan sinda, madya, magibo kita ning mga ladrilyo, asin lutuon ta sa kalayo. Asin nagkaigwa sinda ning ladrilyo, imbes gapo, din ispalto, imbes simento. Dangan nagsabi, magibo kita para sa tuning syudad, asin tore, na ang alituktok abot sa langit, asin magpabantog kita, tanganing dai kita magkawararak sa ibabaw kan bilog na daga. Naghilig ang kagurangnan, tanganing hilingon ang syudad asin tore, na tinugdok kan mga aki ning tao. Nagtaram ang kagurangnan, uya, saro sindang banwaan, na saro sana ang lengguwahe para sa gabos. Kapinuunan ini kan sa indang gigibuhon. Ngunyan, bakong imposible sa inda, an anuman maisip panindang gibuhon. Madya, maghilig kita, asin lawgawon ta an sa indang lingwahe, tanganing da inasinda magka sinarabutan. Kaya iwinarak sinda kan kagurangnan, hali duman sa ibabaw kan bilog na kinakban, asin binayaan inda ang pagtukdo kan syudad. Kaya nginaranan ang syudad Babel. Huli taduman, linawgaw kan kagurangnan, ang lengguwahe, kan bilog na kinakban, asin duman hali winarak sinda sa bilog na kinakban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kang kinakban. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, Diyos ko, dakula kang marhay. Kamahalan asin kagalangan ginubing mo, napatos ning liwanag ning siring sa manto. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Kadakol ang ginibo mo, kagurangnan. Iyan gabos sa kadunungan mo, ginibo. Pano ang daga kan sa imong mga rugaring. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Sinda gabos minalaom sa imo, na matao sinda ning kakanon sa talaan na panahon. Nagtatao ka, sinda nagtitipon, nagbubukas ka kan kamot, nababasog sinda ning karahayan. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban. Kung binabawi mo ang sa indang hinangos, sinda nagagadan asin minabalik sa alpug. Sinusugo mo ang sa imong espiritu, sinda nalalalang, asin binabago mo ang lawog kang daga. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinaban.
Pagbasa sa surat ni San Pablo. Mga tugang, aram ta na ang bilog ng dinalang biyong nag-aagrangay asin biyong nagbabatsyag sagkod mo niyan. Asin bako sana iyan, kundi kita mismo na igwa kan tinagba kan spiritu. Kita mismo na nag-aagrangay sa laog taman sana. Inaabangan ang kamugtakan kang aki, ang pagtubos kang satong mga hawak. Ta sa paglaom kita inidigtas. Ngunyan ang paglaom na nahihiling bako paglaom. Ta ang nahihiling nilalaom ta. Alagad kung nilalauman ta ang dai nahihiling, magtagal kitang nag-aabang. Siring man ang spiritu na nagsasangawad sa satong kaluyahan. Takan ano ang kaipuhan kang ipamibi. Daita aram, alagad ang spiritu na mismo nangangayo-ngayo o nag-aarang-arang sa mga dinatangay na dai ikasabi. Asin, aram kang nagsisiyasat kang mga puso kang ano na kahiligan kang spiritu. Hulita ang spiritu nangangayo-ngayo o nag-aarang-arang man para sa mga banal, susog sa kabuotan kan Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susuki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kung namumutan nindo ako, uutubo nindo ang sakuyang mga tugon. Ako man mahagad sa Ama, asin tatawan niya kamonin sa ruman na Paraklito, tanganing makaibahan nindo sagkod paman. An namumuot sako, mag-uutob kan sakong tataramon, an sakong Ama, mamumuot sa iya kami madalaw, asin sa iya,
magibo kan samong dagusan. Anday namumuot sako, dai nag-uutob kan sakong mga tataramon, asin ang tataramon na nadadangog nindo, bako sako, kundi kan ama na nagsugo sako. Ini itinaram ko sa indo, mantang yaon pa ako sa indo. An Paraklito, an Espiritu Santo, nasusugoon kan ama sa ngaran ko, tutukdoan niya kamo kan gabos, asin papagirumdomon kan gabos na sinabi ko sa indo. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Bago mo sa imo, Kristo. Matukaw. Matukaw po. Diyos marhay na hapon po sa indo gabos. Nadadangog po nindo ako. Itaas daw po ang kamot kang nasa likod kung nadadangog ako. Iyo. Very good. But sabihon, magayon man talaga ang sound system. Digdi. Aram po nindo ang sarong magayon na sound system. Makusog siya, pero dahil siya nagkukurahaw, biski yaon na kamo duman sa likod, garo sa nayaon dyan. Now, that is a sign of a good sound system. Ang iba makusugon man, kundi bungog ka na, kaya, garo ka lang may earphones, kaya, pero kung kamo bungog mo niyan, pero nadadangog nindo ako, iba na yan. May Espiritu Santo. May Espiritu Santo. Ako po naugma na makaibahan ka mo ngunyan with Father Joel, ang satuyang director kang Oremos, asin ang satuyang manlain-lain na grupo, no? Na uya digdi, na movements, na yaon digdi. Asin buot kong apo doon ang Adonai's Love Community. Adonai's Love Community, okay. Itaas Our Lady of Peña Francia Healing Ministry. Okay. Soldiers for Christ. Soldiers for Christ. Oh. Familia. Familia. Cursilio Movement. El Shaddai. El Shaddai. Sacred Heart of Jesus Christ Catholic Charismatic Community. Neo-Catechumenal Way. Couples for Christ. Cáceres Renewal Communities kang Rinconada, Partido, asin sa Naga. Igwa pa akong nalingawan, mayo na. So, palakpakan ta po ang gabos na uya digdi. Asin magayon na kamo bilang different religious movements, nagtitiripon digdingon yan bilang pagselebrar kang annual yung celebration of Pentecost. Kung babalikan ta, duman sa sinurat ni Lucas sa gibo kan mga apostoles, Acts of the Apostles, bago si Jesus, o kaya, sinda nagtitiripon, asin nagahalat, kang pangako. Asin iyo man inisutugon sa indanin kagurangnan, day ka mo maghali sa Jerusalem, halatunin ang regalo, ang biyaya na ipapadra kan sa kuyang ama. But sabihon, saro sa pwede tang kahagadan, iyo na
magtiripon kamo. Remain together, magtiripon kamo. Magayuno nangunyan kamo, manlain-lain na religious movements, nagkakatiripon. Inot, tiripon kamo bilang sarong organisasyon. Iyo po baga, magtiripon kamo. Asin aram ta, na sa sarong organisasyon, sa sarong pamilya, sa sarong parokya, challenge ang magtiripon. Iyo baga, ang pagtiripon sana, challenge na. Kaya ako buot ko kamong i-congratulate, huli ta kamo, naghihingawa na padagos na magtiripon as individual organizations. Kadakol challenges yan. May mga aldaw na sa pag-meeting nindo, tulusan na kamo. Sunod na meeting, biglang nag-20 o 15 o ayo baga. Pag-misa nindo, may mga panahon na gulpi, dikit, but to remain together. As in, iyo man nga ni ini ang pangapudan, kang inaapod niya tong synodal church, together, imbuelto ang gabos. Kaya iyo ini ang inot na prayer, na ipinagpapasalamat, iyo man ini ang inot na padagos na pag-agyat, continue to remain together. Bango igwang kanta kayan. Ano to? If we hold on together. Igwa pagsaro, ito may together. The more we get together, the more we get together, the happier are we. For your friend are my friends, and my friends are your friends. The more we get together, the happier are we. Ay, matitibay. Palakpakan ta ka mo. Children, very good. Ngarok. Matitibay ining mga nursery. So, that's the first. I know. Very difficult to be together. Community life is not always very easy. Pero nahiling ta, duman sa Pentecostes, itong komunidad ni Jesus, sadit na komunidad, they were together in the upper room. So duman, as individual communities. Pero ako nauugma, tangunyan, asin bako langunyan, yun itong mga different celebrations ni Dukang Pentecost, you strive to be together as a group of religious movements. Iyo baga, ano ang tentasyon? Dahil na kita magbali dyan, kita-kita na sana. Iyo baga, dahil tamanggayo sindasuno. They're not my friend, they're your friends, di ba? Iyo baga. Pero ano ang sign kung ako mahiling, kung i-examinon ko kamo, ano ang senyal na kamo buhay, asin may tanda kang espiritu, bako kamo itong palain-lain, bako kamo itong pasarasadiri, nagaro kamo baga ang kamuna sana ang marhay na simbahan, na kamuna sara, nayaon na sana sa indo ang banal na espiritu. That is why it is always an self-examination for us. Kung kamo religious movement, you are working well because kamo lang, try nindo makiiba sa iba, try nindo makicelebrate sa iba, try nindo makipagprosesyon sa iba, try nindo makipag-work sa iba. Pagdain nindo kaya, wag hagad pa ka, Holy Spirit, baka kulang pa kami. Iyo po, Holy Spirit, baka pakusuga pa kami. So, I tell you sincerely,
A sign of a very good community is a community that is able to dialogue with others, to pray with others, to walk with others, to listen to others. If a community cannot stand together with others, pray pa kita, Lord. Lord, bless our community. Iyo po. So, the first, the capacity to be together with others. Because that is the church. Arog yan ang simbahan. As in, sa panahon niya, tungon yan, bako lang ani sa simbahan, if you go, and many of you, yaong kamo sa corporate world, yaong kamo sa negosyo, yaong kamo sa secular world, ano ang perminindong nadadangog? Anong permitang pinag-uulit-ulit? Interdependence. Interdependence. Synergy. Synergy. Networking. Collaboration. Cooperation. Ay kabus ini, unity. The world, ang kinaaban. Iyon ang pangapudan, let us work together. Sadly, sa tuya sa simbahan, ano ba kita nalugod so nadidipisilan to work together with others. Kansarong aldaw, may kaulay ako, hali man siya sa corporate world. Asinyaw naman siya sa simbahan, pero ano pa lang, mga 10 years pa lang siya. So hinapot ko siya, o ika, ano ang observation mo kay itong mayo ka pa sa simbahan? Ang hiling ko po sa simbahan, garo nagkakanya-kanya lang, pag sinda-sinda lang, o pag kamu lang po, kami ang feeling mi, day kami kabali. Kadakol baga sa indo, arrogance sa feeling nindo, kang day pa kamo na imbitaran, dyan sa indong religious movement, day manggaro ako pwede dyan, sindaman lang yan. So kaya, with the prayer of togetherness, prayer and thanksgiving, ano ang hamon po sa sato? Tangani ka mo maging synodal religious organization. O yan, synodal religious organization. Striving to work together. Siyempre, kung minsan talaga may hinanarakitan man dyan, may pairiwal-iwal dyan, normal yan sa sarong community, no? There is no perfect community. Pero iyon na nga nito, nagluluwas man kita. Nagluluwas. A church that opens the door and goes out, tanganing hanapon ang iba. Iyo baga, lalo na kung kamo itong community, ay nagaro baga nalalagasan na kita. Sige na sa nakitang bawas. O iyo, magluwas na. Mag-agyat. Kung ang hiling nindo gabos na kamo senior citizens, o mag-agda na ng mga hubin. Tapos sabihon, kaipuhan na ng replenishment. Kaipuhan na ng new blood. Kaipuhan na ng new renewed spirit. So, pero we are thankful. Nagpapasalamat kita kamo naghihinguwa. Padago sa gihinguwa to be together as one religious movement. Pero ngunyan, you or we are together as several religious movements. To be together. Yan ang tugon ni Jesus. Wait for the Spirit. Wait for that gift. Together. Sabi niya, dahi ka magsuruhay. Mag-iribahan ka mo. Halatunin do ang biyaya kan banal na Espiritu. Ano pa? Dahil sinda magkairiba, together, ano pa ang nahiling ta? Iyo baga, they were praying together. Praying together. Kaya ngunyan, magayon, every Pentecost celebration, you come together in prayer. Naghihinanyog sa tataramon ni Diyos, singing praises, listening to the reflection. Ayun pagirumdum sa sato, bago kita magpuon kang apostolate, bago kita magluwas, bago kita magibukan sa tuyang works of charity, listen to God.
communion with God. Kuminsan naisip na, ay, durumana na kita, pero anong sabi? Remember, anong sabi? Duman sa alyanza, duman sa covenant with Moses sa Sinai. Ini ang kasunduan, tipan, ang apunta kayan tipan. Ini ang kasunduan. Ako ang sa indong Diyos, kamo ang sa kong banwaan. Therefore, ano ang first commandment? Love the Lord your God with all your mind, with all your heart, with all your soul, with the totality of your being. Ano ang paghirumdom sa sato? Bago kita magdalagan, bago kita maggibo, bago kita magprograma kung ano pa man na programa as in aktibidad, don't forget the first commandment. I am the Lord your God. Maging presente mo na kamo sako. Sako mo na sa mahal na Diyos before being present to the world, before being present to the brother and sister. So the first commandment, love the Lord your God with the totality of your being. Ano ang pangdua? Love your neighbor as you love yourself. Therefore, ang haputa, Lord, paano ko man ini malalab ini yung brother and sister kung ining makulit? Paano ko ining malalab ining brother and sister kung kaipuhan pang butungon? Malilingaw na. O, di ang simbag. O, digdi ka muna sako. Listen to me first. Listen to me. Listen to me first in prayer. Kaya magayon, nauya kita digdingon yan, sararo sa pagpamibi. Liwat naghihinanyog. Kagurangnan, anong buot mong gibuhon kang organisasyon mi? Kagurangnan, tama daw ning mga ginigibo mi. Kagurangnan, iyo daw ini an dalan mo para sa mo. The first commandment, love the Lord your God. Asin, mapapatunayan ang pagkamot sa Diyos, yun na ito, pagluwasta na, paglingkod, paggibo ng karahayan sa kapwa, pagpakarahay kan harong, paggibo kan apostolado, pagmantener kang organisasyon, asin pagbalangibog kan marahay na bareta. Huli ta dyan, sa pakisumaro, engkwentro sa mahal na Diyos, yan minabot ang ikatulo, ang regalo, asin biyaya, kan banal na Espiritu. So, una, be together. Ikadua, together in prayer. Ikatulo, the gift of the Holy Spirit. Ang biyaya kang Espiritu Santo, nagpapagirumdum sa to, na ang inot na paghiro, the first movement, kamo baga religious movement, the first movement, the first initiative comes from the Holy Spirit. Ang Holy Spirit iyo ang naghihiro. Ang Holy Spirit iyo ang nagduduta sa satong puso. Ang Holy Spirit ang nagpapakusog. It is the Holy Spirit who moves us. Kaya ngani, nadangog taman duman, kan maghilig sa inda ang mga dilang kalayo, tongues of fire, sinda nakapagtaram sa manlain-lain na lingwahe. Ano ang nangyari? Si dating itong lumang alyanza, si lumang tipan, I will be your God, you will be my people. Ngunyan, dahil nakapagtaram na sinda ng manlain-lain, bako na sana sa mga Israelita, kundi manlain-lain na rasa, asin nasyon. Ano ang bagong tipan? I am the God for all, para sa gabos. Ako, Diyos, para sa gabos. Bako na sa nadigdi sa sarong banwaan, kundi para sa gabos.
Asin ini ang bagong alyansa, the new people of God, the church, for all, ang banal na Espiritu. Kaya mga tugang, digdi sa misang ini, nagpapasalamat kita kaining tulo. Being together in prayer, and together receiving the gift of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit, iyo ang nagsusustain sa to. Ang Holy Spirit, diyan nagahali ang strength. Pero kasubago sabi ko baga sa to, ano ang hahagadon? Takadakol bagang gifts of the Holy Spirit? Ano? Gifts of the Holy Spirit. But for our occasion, ang proposal ko lang, siyempre, hagadon yung lugabos, itong gift of unity that comes from the Spirit, pagkasararo. Iyo baga, gift of unity that comes from the Spirit. Ikadua, gift of courage, courage na magluwas, courage na makipag-ulay, courage na maghanap ng iba, courage na magpadagos pa, maski kadakol ning kadipisilan. Courage, no courage. Asin ikatulo, perseverance, dai magsuko, dai magsibog, magpahingalo, pero dai magsibog, dai maghabok, dai magquit, magpadagos sa misyon. Hali sa Espiritu Santo. Pag binalikan nindo, naresibin na nindo yan. Unity, courage, perseverance. Pero mahagad giraray kita, Holy Spirit, tawi giraray kami. So that we continue to build up the people of God. Iyo po, iba't iba kamong religious organizations ha, pero gabos kita working for the kingdom of God. Pag abot na duman sa langit, bako man adunay Slav community lang yaon duman. Iyo. Pag abot na dun lang sa langit, bako lang Cursilyo group or Neo Catechumenal group, bako. Gabos inimayo na yan. Tandaan, not that, ang mga pangaran nindo temporary. Bako yan sa katapusan. They are different paths, but we all belong to the family of God. Pag abot duman, dahil naman masabi, all-pem ta. CRC ka, mayo na. Diba? For all. But, ano man ay itong all-pem ka mo, Adonai Slav ka mo, CRC, Sacred Heart, ano pa ito, baka day Couples for Christ, digdi. That is also our giftedness. Iyo, giftedness. We got ay guwang charisma. May regalo ang lambang community. May strength ang lambang community. When we come together, man yan ang naghihiras-hirasan ta. Kaya kung kamo community, dahil nakikipag-ulay sa iba, dahil kamo nakikipag-hiras. If you refuse and avoid meeting others, where is the sharing? Where is the community? Where is the building up together of the body of Christ? So, kaya, dapat, ang challenge na ito? Magdakula ang consciousness for the bigger church. Consciousness, maghiwas. Tanganing kita makapaghiras, kita man mag-ako. But I am sure, gabos man kita naghihingawa kayan, kuminsan lang nagluluya kita, kaya yun iniambot sabihin kang renewal, pagpanibago, permi kitang mapuon giraray, permi kitang ma-reboot, refresh, restart, iyo baga, reboot, refresh, restart, renew, so that, kaya nga niya, anong prayer ta? Ano yun? Send us your Spirit, Lord, and rekindle, magkalayo giraray, rekindle the fire of your love. So, iyo po ini. Dahil ko na palalawi ko na maray. Tabaka,
Ang fire, daima ko yan. Ano? So, ano to? Together in prayer, together receiving the gift of the Holy Spirit. And the gifts of unity, courage, perseverance. Tanganing madali, cup, baso, no? Courage, unity, perseverance. Imagine nun nindong matimpla ka mong kape, ano? Ang inot, C, courage, o. Sarong kutsarita ning courage, no? Sunod, kutsarita ning U, anong U? You and I love you. Yeah. Unity. At letter P, perseverance. So tapos titimplahon tanano, courage, kusog ning bota, natatakot kita, nakadakol pagduwa-duwa. Courage. Oh. Unity, ano na ni, naghinarakitan na naman, nagiiriwal na naman. Unity. Abo ko na, Lord. P, perseverance. O yan, okay. Inumun mo yan. Inumun mo yan. Ta, ika ang leader. Ika ang coordinator. Kay puhan mining cup. O, pero, ang kuyan, gabos yan hali sa Holy Spirit. Iyo, Holy Spirit. Uy, bako lang yan sa organization. O, maski baga sa pamilya, kadakol ka ng kahandalan, kinatatakutan. Ano nang mangyayari sa mga aki ko? Ano na sa mga makuapo ko? Ano na ni? O, courage. O, ay, ano na naman? Dahil na naman nagkairintindihan. Hinarakita na naman. Unity. O, Lord, abo ko na, kuanan ako. Ay, mo muna po lang yan. Lord, ay papala na. Perseverance. O, the cup. O, cup. Tanganing, maging together. Together in prayer, together in the Holy Spirit. So, sa Saindo, thank you very much. Nakakataba nin puso na mahiling kamong tiripon ngunyan. Miski alas 3 marata pa kamo, ning hapon na Kaya, pero may special request ako sa Indo, ta kamo makusog sa prayer. Ano? Sa Monday, NYD, we're supposed to welcome 8,000. And I'm sure, kadaklan sa Indo na tanyog. Salamat po sa Indo. Pero may weather situation kita. Kaya, mga G, kita na sana, matunaw na ini yung kung ano man yung nabubuong ko yan dyan. Matunaw na. Tangay, also for the safe travel. Aram po nindo, challenge nga ni ang pagdigdi. Kung nadadangog nindo, perming kansilado ang flight, nadudyaon duman, kay lalo na kung mga day patuod sa Bicol, sa eroplano, challenge. Pag nagbus, 11 hours, 14 hours, naku, sabi ko, paano na ini? So, Holy Spirit. So, iyo po, we pray. Ikadua, ngunya na Pentecost man, pig-launch ta itong logo for Peña Francia Celebration 2025. Ang, yaon naman si image ni Ina, tapos itong apat na tao duman sa synodal logo, pero ang nakalag duman, Our Lady of Peña Francia, Mother to all, Ina para sa gabos. Ulita, aramtan na si Ina tang mga Bicolanos, but not only for Bicolanos, but for all. Iyo, Ina para sa gabos. Ikadua, duman sa synodal path, anong sinasabi? The church is for all. Anong bisabi na church is for all? Kaya ito, pagluwas mo sa natad mo, gabus lang kamo mga taga Magaraw, gabus Katoliko, tapos magkababaryo. Pagluwas mo ngunyan, itong saro taga Mindanao, igwadigding taga Qatar, itong saro taga Qatarman, itong saro taga Samar, itong saro taga Samaria, iba-iba, no? Iba-iba. Ang sabi kang saro, bako na akong paratubod, atheist na ako. This is what we call diversity. Iyo po, diversity. Pero when the church is called to be for all, nakakayatang makipag-ulay, magiboning karahayan, meski bako na lang sa kapwa Katoliko. Iyo po,
miski sa non-believers, o kaya protestante na bako mang katoliko, o kaya aki na nagsabing, ay ko naman po kayo puan magsimba, for all. Iyo po, the church, to bring Christ for all. Pero mother of all, tano, duman sa Pentecost, iyo baga, sinda-sinda nagkatarago-tarakot. But when the Holy Spirit came, nagruluwas, nakapagtaram ng different languages for all. Mary, at the birth of church, mother to all. Iyo, mother to all. Kaya, tamang-tama man, madirigdi ang mga jóvenes hali sa iba't ibang lugar. Bako man mga Bicolano gabos, ma-pilgrimage ki Mama Mary, mother to all. Not only the Bicolanos, different languages, mother to all. Kamu man, religious organization for all, ha? Kamu siyempre, tiripong kamu, pero dahil you share a common spirituality, common guidelines, but be a religious organization for all. Ano ba sabihin kayan? Ano man ang religious movement mo, nakakapahiling kaning karahayan, maski duman sa Muslim na katain nindo. Nakaka-inspire ka mo, miski duman sa Kobe na nagsasabing atheist na siya. Nakakapahiling ka mo kang spirituality, nakakapagtarang ka mo kang sa indong love for Christ, maski iba man ang pagtubod niya. In the time of plurality and diversity. Iyo po. Yan ang 21st century. 21st century, manlain-lain na pader. Duman sa mi, iba na baga ang reliyong kato. Iba man da siya. Iba man da siya. Oo, ngunyan. O ano ang sirbikan sa imong pagiging katoliko? Ano man ang sirbikan sa imong pagiging member kaining sa imong religious movement? To be good news to them. To be good news. To bring God's love to all. Para sa gabos. O, maski digdi para sa ido na ini yung katoliko ning ido na. Dahil hindi pag ido. Dahil po. For all. Iyo baga. Baka member yan kay saro sa indo. Dahil ko lagyan nahilig so ID. Depende. So for all, for all. Okay, for all. So, I was there in Lisbon for the World Youth Day. And sa pirming figure ulit-ulit ni Pope Francis. La Iglesia es para todos, todos, todos. For all, for all, for all. And our new Pope, Pope Leo XIV, ano sabi niya? The church is a bridge builder. Bridge builder, no? Anong bridge? Nagigibo ning tulay. Daipig, pag kita baga, we are united by a bridge. Kung gusto kong suruhay na kita, rautunta na ang bridge. But if I want to be friends with you, let us make a bridge so that your friend will be my friend and my friend will be bridge builder, peace builder, community builder, community builder. So kaya again, salamat po sa Indo, salamat sa indong leaders, salamat sa leaders sa masigasig na pag-lead kang kada community. Salamat man kay Father Joel ang sa tuyang direktor sa mahigos na paglingkod sa Indo asin gabos sa mga padi na nagtatabang sa Indo. Sa Indo po gabos, happy solemnity of the Pentecost and may the Trinity, especially the Holy Spirit, bless you all and strengthen you with the gifts of letter C. Ano C? Louder. Anong C? U? P? Very good children. Very good. So, happy feast of the Pentecost. Matindog po ang gabos. Ipahayagdaan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta.
ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag Birhen Maria, pinasakitan kan Panginoon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadana sinilubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa pagkom sumabuhay asin magadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din makasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang komunidad na binunyagan sa Espiritu, magdulog kita sa Ama, asin idulot sa iya, ang sa tuyang mga pangangaipo, ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Mamansayan ang kabutan kan Dios sa gabos na bagay, asin napaurugon ang mga espiritual na bagay kisa mga kinabanon na kaaditan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pamayo sa bilog na kinaban, makaako kan balaog nin pakasabot, na masabotan ang mga isyo kan sosyedad, asin na makahanap nin mga matanos, asin mapagmakulog na kasimbagan para sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pamilya, biyayaan kan balaog nin marahay na hatol sa pagdesisyon sa panahon nin kadifisilan, asin na ang mga aki maantabayanan sa dalan nin katanosan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pinapasakitan huli kan sa indang pagtubod, pakusugon kan balaog nin isog nin buot, na maghingowa sa atubang nin mga pag-agyat, asin na makapagsaksi kay Kristo nin may kusog buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga siyentipiko, asin yaon sa gibong pagsiyasat, tauan kan balaog nin pagkaaram, na hanapon ang katotoohan nin may kapakumbabaan, asin na gamiton ang sa indang mga gibo para sa ikakarahay kan katawohan, asin para sa kamurawayan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga Kristiyano magtalubo sa balaog nin kabanalan, na mapararom ang sa indang pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa, asin na ipahayag ninda ang sa indang pagtubod sa paagi nin pagpamibi, pagsamba, asin mga gawe nin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing kitagabos, warasan kan balaog nin banal na pakatakot sa Diyos, na mamidbid ang kabanalan kan Diyos, asin na magtalikod sa kasalan, danay na magmamauot na mabuhay sosog sa saiyang kabutan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Hagadon man yato sa mahal na Diyos, ang grasyang kaipuhan tangunyan, ang tabang na hina, kaipuhan na gayo ta nyato sa satong mga personal na buhay at sin satong mga komunidad. Langit no na Ama, padarahan ang sa imong banal na Espiritu sa muyang puso, tanganing kami magin sa imong mga maimbod na saksi, asin kasangkapan sa pagdara, kan gabos sa pagkasaro, nin buhay asin pagkaamot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos.
isip at ngunit ako lang hawak ko ng lupo ay aking alay sa'yo. Mag-ibika mo mga tugang, tanganing ang sakuasin sa indong atang, maako malugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Nakikimahera kami kagurangnan,
Nawarasan mo ang mga atang na uya digdikan bendisyon kan sa imong espiritu. Tanganing huli kan mga ini, an pagkamot kan sa imong simbahan maitalaga, asin huli sa iyaan katotohan, ka nakakaligtas na misteryo magbanaag, sa bilog na kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangan. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso, Itas nila sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasaguran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, tay kang nagtapos kan mga sakramento Pascual, nagtugot na magin mga aki sa pag-ampon, uli kan pakisumaro sa imong bugtong na aki, ngunya nagwaras kan Espiritu Santo, siya naginikanan kan namundag na simbahan, magbariwas sa gabos sa banwaan kan pakasabot sa pagka-Diyos, asin nagsaro kan pagiginlain kan mga lengguwahe, sa pagpahayag kan sarong pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit na virtudes, asin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, Banal ang kagurangan, Diyos nin mga ugo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palagan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kagurangnan, ikanang God an banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya maning kalis asin girari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kumagabos asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurang na ipinapamarekong niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapakaya. Sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamaot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siriman giromduma sa imong pagkaherak-an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, taning kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupan, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kaheras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman uli sa akimong si Jesu Kristo. Uli sa iya asin kaibanya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Matindog ang gabos. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pabanalo, panyanano, magdato, ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiris sa langit, asang
sala sa muya. Asin harek kami pagkarahas sa sugo. Kundi nagawa kami sa Agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay, nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaong, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong makasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katinungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kodero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magdaram ka sana, asinan sa kong kala mauumayan.
kasaguran, ikaw tinapay na banal, inaak para sa tugabos, ikaw ang narak na banal, itinaos sa tugabos, inumuling buhay. Jesus na kakurangan, ikaw sa muyang paglaon, ikaw kakanon sa langit ikan, pagkakanak kami kakurangan. Ikaw tinapay na banal, inaak para sa tugabos, ikaw narak na banal, itinaos sa tugabos, inumuling buhay. Jesus na kakurangan, ikaw nagparang kaligluhan, tinipon kunyan, manalong banwaan, sa bangkit ending pagkaon. Ikaw ang tinapay na banal, inaak para sa tugabos, ikaw ang inalan na banal, itinaos sa tugabos, inumuling buhay. Ikaw ang tinapay na banal, inaak para sa tugabos, ikaw ang narak na banal, itinaos sa tugabos, inumuling Mamibig ka. Matindog po. Kagurangnan, ining mga atang na inako, magpanulugod sa mo, tanganing kami maugmang maghigos, uli ka ni Espiritu, nasa hilom pinabulos mo, sa imong mga apostoles, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po ang gabos. Asin inapudan man po ang gabos na head, coordinator, and core group kan gabos na religious movement para sa enthronement and blessing.
So we will invoke the Holy Spirit and bless all our leaders. No? The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. Lord Jesus Christ, watch over those who are leaders in your church, especially for these, our elders of our religious movements in the Archdiocese of Cáceres. Keep them faithful to their vocation and to the proclamation of your message to the members of our ecclesial communities. Teach them to recognize and interpret the signs of the times according to the teachings of the Church. Strengthen them with the gifts of the Holy Spirit and help them to serve their respective communities, especially the poor and the lowly. Give them a vivid sense of your presence in the world with the intercession and guidance of our Ina, Our Lady of Peña Francia, and a knowledge of how to show it to others. And I bless all of you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So palakpakan ta po yung mga bago yung mag-release sa tuya. Sige po. Alat mo na po. Alat mo na po, dahil mo na po kamo maghali. May papagibo pa po ako sa Indo. Ano? So kabali man kamo gabo. So itaas ang, itong left hand nga. Itaas ang left hand. Okay, ganyan. Okay. Okay, kaway-kaway na dikit. So tapos, kunyari may kapot kamong tasa. May kapot na tasa. Iyo. O ibaba nindo digdig. Okay. Ini naman sa balyo. Kutsarita. So, matimpla kita ni kape. So, ang enot na ingredient? Okay. Pero itong courage, may kasabay na trust. Trust, tiwala. Pag may tiwala ka, yung courage mo, yan, okay? So, ano yung first ingredient? Courage na may kasabay na trust. Okay, sige. Pati po kamong mga nasa likod, yung mga maghawak din kayo, yung mga nakatukaw, yan. The next, ano yung pangalawang ingredient? Unity. Yung unity po, may kasabay na understanding. Kasi doon nagkakaroon ng unity pag naintindihan. Okay, anong yung pangalawa, ano yun? Unity. Unity. Okay, understanding. At yung pangatlo? Perseverance. Yung perseverance, may kasabay din na patience. Patience. So, yun na, kompleto na. Bako na lang 3 in 1, ha? 6 in 1. Okay? Sige, steer na. Okay? Ready to drink, ha? Ready to drink na. Yun na ang juice? Or coffee? Coffee ba ito or juice? Anong gusto nindo? Coffee? So this is the coffee of hope. Coffee of hope because we are pilgrims of... sige na, inuman na, sige na. Siguro kung may nakakahiling digri sa to. Mga raot ngayon pa yung araw mo, masabi sinda, ano yan, maburat niya ito, nakainom. You know what? Iyan, so sabi nila, when the disciples start to speak in tongues, anong sabi nila? Burat garong yan, mga disciples. Check Acts of the Apostles, ha? Check Acts of the Apostles. But bring with you the cup of hope, no? As pilgrims of hope. O di ba? May balon ka mo pa uli. Okay? Palakpakan taas sa ito yung mga leaders. Thank you. Ibalik niyo po. Kadakol pong nakakahiling bishop,
naka-online kita. Ay, nagkaulit. Naka-online. Naka-live kita. Anyway, so, ako po, bilang sa indo pong Direktor kang Oremos, gusto ko pong hayag kan sa kuyang, siyempre, pasasalamat sa indong kooperasyon, partisipasyon, asin pakisumaro, para po magkaigwa kita kaining selebrasyon kang Pentecost. Aakuon ko po kan naaraman kong ako po ang sa indong direktor kang Oremos, nagngalas ako. Yaon pa po ako kayo sa Amerika, yaon pa po ako sa Phoenix. Tano daw niya ako ang ginibong direktor kang Oremos. Actually, sa Archbishop kan maaraman niya, nagngirit man ni na maaraman niyang ako ang direktor kang Oremos. Igwa pa akong sugot kay to, igwang sugot, nagabot sa kuna, mag-request akong bakuna ko. Alagad, inako ko. Di ako pagsugot na yan, kundi inako ko niya ko challenge ni sa sakuya, tangani pong sasakuyang ministeryo. Kaya, dahil ako nagbasol na inako ko ang responsibilidad na maging sa indo pong direktor, na sa indong katuwang sa digdi po sa Archdiocese kang Cáceres bilang sa indo po. So, Archbishop, salamat sa tiwala. Salamat sa tiwala na itinao mo na ako ang maggiya po sa inda. Asin, sa 10 bulan ko po, magayon po ang sa kuyang eksperyensya sa inda magian. Yaon po ang pagkasararo, yaon po ang pagkairintindihan, yaon po ang Espiritu Santo sa inyo. Kaya, salamat po sa indo ninulita, poon pa kang pitsa 29, hasta kasuugma, siyam na aldaw, siyam na hapon kita, kan sa tuyang novena masses, duman po sa Good Shepherd Chapel sa Archbishop Residence, na pinasubli sa to ni Arsobispo ang kapilya. So, kaya, dakula po ang ikasampulo na ni asin magayon man maaraman do 10 kamo gabos na membro kang Oremos. So 10 aldaw nag-andam 10 organisasyon kompleto kita na nagkasararo sa pagsilibrar kang Pentecostes. Kaya gusto kong pasalamatan ang Adonai's Love Community, Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, Soldiers for Christ, Familia, Corsilio Movement, El Shaddai, Sacred Heart of Jesus Catholic Charismatic Community, Neo Catechumenal Way, Couples for Christ, Cáceres Renewal Communities, kang Rinconada Partido, and Naga City. Salamat po, salamat. And of course, sa ngaran po nindo, sa ngaran po kang Oremos, gusto tatang pasalamatan sa espesyal na paagi ang presensya asin ginanahan na pagsermon sa tuyang Arsobispo, asin kadakol ang sa tuya pong nanudan, educational na naman to, very enlightening and challenging. Yan sa iya pong itinao sa tuyang paghuhurup-hurupan. So kaya, Archbishop, sa ngaran po ninda, gusto ko pong pasalamatan ka personalmente, kan sa imong suporta asin personal na pagmangnos sa muya. Kaya igwa po kaming dikit na certificate digdiyo, babasahon ko po. Certificate of appreciation is presented to His Grace, Most Reverend Rex Andrew C. Alarcon, DD, for his magnanimous support and guidance to the Office of Religious Movement of Oremos, given during the joyous celebration of Pentecost at the Archdiocesan Shrine and Parish of St. Joseph, San Jose, Camarines Sur, on the 7th of June 2025. Pinirmahan po kan mga sampulong mga presidente kan manlain-lain na communities. Si Claro Antonio Cruz, Emelen Serios, Antonio Mira, William Menes, Filimon Montenegro, Nida Jeronimo,
Melchor Matias, Ellen Navarroza, Roderick Cruz, Leonicia Reyes, asin po kan Director kang Oremus. Ako po. So, Your Grace. Salamat. Palakpakan ta sa Archbishop. Matindog na po gayud sa huring bendisyon. Salamat giraray Father Joel, asin sa Indo po gabos. Habang nagpapasalamat si Father Joel, may nagpaabot digdi sa ko, haligaro dyan sa gilid. Kung saan po da makakako akatong ingredients, katong copy of hope. Sabi ko, digdi po digdi kukunan ang ingredients digdi sa Holy Spirit. Now the ingredients will come from the Holy Spirit. So yung gift of courage, igwa na kita ning human courage, but the courage that comes from above, courage and trust in the above. Unity and understanding that comes from above. Perseverance and patience na madagdag sa itong igwana kita, pero kulang pa yan. And today, you will go home, bring those gifts of the Holy Spirit. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. Idukoan sa indong payo para sa pagbendisyon. ang Diyos Ama nin kaliwanagan na nagpakanigong paliwanagan ang puso kan mga disipulo sa pagpabulos kan Espiritu Paraklito. Gibuhon kamong maugma sa sayang bendisyon asin danay na magsupay sa mga balaog kan sa iya man sa ng Espiritu. Amen. Amen. Siya ang kalayo na makangalas na nagpahiling sa mga disipulos, mapangyaring maglinig kan sa indong mga puso sa gabos na karatan, asin magpalako sa pagpabulos kan sa iyang liwanag. Amen. Amen. Siya ang nagpakanigong saroon ang manlain-lain na tataramon sa pagpahayag ni sarong pagtubod. Maghimo na kamo magdanay sa siring na pagtubod, asin huli kay ni magtugot na kamo makaabot hali sa paglaom pasiring sa kaliwanagan. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo as iniharubay ang ebanghelyo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! Viva! Viva Señor San Jose! Viva! Mayong ihayag, purihin siya, at ating ingon niyang awitan siya. Pagliligtas na Diyos na sa krus ni Jesus, ang siya sa mundo'y lumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at banal. Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayo ang lupas sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. At di nagsumayaw buong bayan, nagsusabay sigaw sa libutan, ang ngalan niyang aking siniging ng itig, iwalag ang Diyos sumahani, langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala